Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Russia ne Ukraine kedei sut ze hereitewbe hezie lang 57, hekeu zie 2 changra kecheîne lung gene, danai keramkeu hezie 23 mai ge, Russia ne kechibe nuclear hereimro, kuhume ne limhang ze kedei kat limka ze, puakbe hereimro pe zi ne Samrat missile ki kesia pie ra kapedeu gai de lei. Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne sa ze, aipau kechibe nuclear hereimro ze, chugume Russia kedei du tew kakahei ze bamme hangge ningchi gai ra kapedeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine Russian Defense Ministry ne sa ze aipau nuclear hereimro Samrat missile ze kedei peirei ge peranchilangbe nuclear hereimro, kuhume ne limhang ze kedei kat limka ze puakbe hereimro lei ze sa lei. Samrat missile lam ze pelam kecheîne chi gai ra, aipau nuclear hereimro ze kuhume ne limhang ze puakbe ki kesia pie ra kapedeu gaibe railangbe bam Belzhevtek Northwestern Russia gene kap ze penui ne peria de gaibe target Kamchatka Peninsula ge kap wangchang gai ze aipau hereimro ze kilometers 6000 si kaptat lei ze sa lei. Chige Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne sa ze Samrat missile de invisible, mimik ne ngau makbe hereimro lei zaine aipau hereimro ze hypersonic, pekusune du hereimro limtatbe ne lu mengeu riâ kakelobe hereimro lei ze sa lei. United Kingdom gu Prime Minister Boris Johnson ne India kedei langnane beitew wang ze zinai keramkeu hezie 21 ba mai ge Gujarat Ahmedabad ge wangchang gai de lei. Chige United Kingdom gu Prime Minister Boris Johnson du Bhupendra Bhai Patel, Gujarat Chief Minister ne Ahmedabad Airport ge nchâ ze lu gai de lei. Aize United Kingdom gu Prime Minister ne hezie langna rebei India kedei keramkeu hezie 21 ba mai gene keramkeu hezie 22 rimai hangchangbe official visit pelam pethâu dibe bam ze India tebeitew wangbe de lei. Marasam pau gabe ne sa ze United Kingdom gu Prime Minister Boris Johnson du namai keramkeu hezie 22 rimai ge Rashtrapati Bhavan, India kedei gu rezie teipeu President bambe ki ge ceremonial welcome nchâ ze lu gaibe pesie hingdie luigum ze ngi kagabe bam gu lei ze kacheu lei. Zai namai keramkeu hezie 22 rimai ge Indian Prime Minister Shri Narendra Modi nai United Kingdom gu Prime Minister Boris Johnson ne bilateral consultation, India nai United Kingdom kekat ze kangkaibe nai kedei akat ne kedei kat tu pelam chîmi ra hedeudam gu lei ze sa lei. Priyanka Chopra nai Nick Jonas ne penai napui ngiene zi hangge Malti Maria Chopra Jonas penai peuna zi nalangbe kai ze ntak kai lei ze marasam pau gai de lei. Nui haimena ne chi gai ra i lei Priyanka Chopra nai Nick Jonas ne naikum keriekeu tingkum 2022 ge penai na ngiene surrogates Priyanka kelei ge miramme ne pepum rit ze hena pung ze hena lung ra nim pei gai ze penai napui ngiene Malti Maria Chopra Jonas tu i ne keriekeu hezie 15 ge lungkeu gai de lei ze sa lei. Shri Awangbou Newmai, Minister of Relief and Disaster Management ne zinai keramkeu hezie 21 ba mai ge Manipur kedei hangge mitei zube nai milungmuibe wangbe ge kedaku ze bam ra tew kakalibe pie paî let kabe tariam Hapta Kangjeibung Imphal East District ge Chief Guest tew ze bam gai de lei. Aipau tariam ze Manipur kedei ge milungmuibe tedeu ge karehei ze katimchakme dui tâtew ro ze kakelungbe de lei. Department of Relief and Disaster Management, State Disaster Management Authority, Government of Manipur nai National Disaster Management Authority, Ministry of Home Affairs, Government of India nai karobe de lei. Shri Awangbou Newmai ne sa ze pa ne aipau tariam milungmuibe wangbe ge kedaku ze bam ra tew kahelibe pa ngau rai lu ze pepau ra ga sang lei ze sa lei. Zai aipau tariam bambe gene Manipur kedei ge chugume milungmuibe wangbe hige kanting chi ra betak ramme tew kaheli ra ketei gai de lei ze Awangbou Newmai ne sa lei. Bollywood actor Akshay Kumar ne zinai keramkeu hezie 21 ba mai ge pe gu fan pechu nchâ ze pe sai suime taige pa pan masala brand Bimal Elaichi ngkeuneu nai Nisa Fit gu advertisement mafut heli de tew i ra peilia gaibe lam ge pelam rangchi chiak kai de lei. Actor Akshay Kumar ne social media ge peichi gai ze pa Bimal Elaichi pan masala brand gu advertisement ge tew kansam ta de lei ze sa lei zai aipau Bimal Elaichi gu advertisement ge kechak rangkâng ngaube leine pe mi hungbe hangge teilung gai gu lei ze sa lei. Bollywood actor Akshay Kumar ne sa ze pa ne mau ni de lei zai pe gu fan ramme penui lung makbe tew gai nibe leine kuak kai lau zaine lung hang rai rabe ge pa ne tobacco ngkeuneu nai Nisa Fit gu ramme â deitau ta de lei ze haimena suage rangba gai de lei. Pesuangka Meghalaya gu Chief Minister tewgaibepeu pe zi ne J.D. Rambal, pa tingkum riak 88, zinai keramkeu zing 21 bamai ge pa kuhume du saudia kai lu ze pa keringting kam gai di de lei. Pa raha kecheîne chie gai ra J.D. Rambal ze tingkum 1993 ge politics ge gut ze chipau kum ge election Congress ticket ne tei ze sappat ze Jirang Assembly Constituency ge ngampat ze Meghalaya Legislative Assembly ge gut kai de lei. Zaine tingkum 1993 ge J.D. Rambal du Meghalaya Legislative Assembly ge samsabepeu Speaker hang kelang gai de lei zai J.D. Rambal du Meghalaya Chief Minister tew gai ra ncheukeu zie 15 tingkum 2006 gene chu ze kezinkeu tingkum 2007 changbe Chief Minister tew gaibepeu de lei. Indian Road Transport Ministry, India kedei ge ’mpuiki nai heziemmena du pungtat ze bambe deu ge rezie teime dui ne rang gai ze geri tebeitewtat ze heziemmena du pungbe geri passenger car leine ge tingkai chika airbag geri ge dung ze bam leine hangge tingkai chika bam himchang ra nang de lei ze sa lei. Chige gari misongga teleupatme dui ne sorkari gu samria pheu gai lak ze airbag tingkai chika geri leine ge kai di â geri pemi hungbibi bam gu de lei ze kacheu lei. Kane Indian Road Transport Ministry ne sa ze safety is non-negotiable, katanangbe gazingbe hang â wangchang lak ra sam kampau lak lei ze sa lei. Zaine Indian Road Transport Ministry ne sa ze meti mak ze aipau hingde lam ge penui ne official tew ze peichi gai gu lei ze sa lei. Gujarat Congress MLA pe zi ne Jignesh Mevani du zinai keramkeu zie 21 bamai ge Assam Police ne Palanpur Town Gujarat gene Jignesh Mevani du pe sie makbe samsa ziegene hingde ne lade ra tuitat ni lei ze Kusarit ki ge mâtatewme ne sa lei. Jignesh Mevani ze Dalit hezatme gu body pei lei zai pechu First Information Report, FIR, Indian Penal Code Section 153 Article, India kedei gu hingde lei sikuak pelang kecham kecham ’nji cham gaibe 153 Article aipau hingde ne sa ze, chugume pe sie makbe tatew zai hezat akat ne hezat kat du mitew mirei tewpat dauibe sam Nathuram Godse, Mahatma Gandhi du tewchatpeu lam ge social media ge tweet tew gai ziene Kokrajhar Police Station, Assam ne Jignesh Mevani du FIR raw gai de lei ze Assam Police ne sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ’ndu tuâ de lei.